Ida dané sareng sami sané suba. I Aseman adalah mata-mata I Gusti Madé Tusan. Setelah sempat dia menyelidiki bahwa Men Negara menyembelih babi di warungnya, maka kesempatan itu dilakukan untuk menghancurkan warung Men Negara agar warung dari iparnya, I Aseman, kembali ramai. Namun, Men Negara tidak mengakui perbuatannya. Karena merasa tertekan, terjawablah apa yang dilakukan oleh I Grudug saat itu. Melihat hal tersebut, I Negari memberanikan diri menghampiri I Gusti Madé Tusan, sehingga apa yang terjadi saat itu menjadi terlupakan. Ida Gedé Suamba yang ada saat itu tidak terlalu menghiraukan kejadian di warung Men Negara. Tiba-tiba mereka semua dikejutkan oleh kedatangan seorang wanita berparas cantik yang mengaku dari Desa Manggis dan akan bertemu dengan I Gedé Suamba. 2 bulan sudah berlalu, namun perkara I Luh Sukreni belum juga selesai dengan I Gedé Suamba. Akhirnya, beristirahatlah Sukreni bersama sepupunya di Pondok Men Negara. Kesempatan itu digunakan oleh I Gusti Madé Tusan untuk menjalankan niat jahatnya. Keesokan harinya, betapa terkejutnya Men Negara dan Negara mengetahui I Luh Sukreni yang sebenarnya dari cerita I Negara. Sukreni kemudian mengasingkan diri dengan nama Ni Sari. Namun, I Gedé Suamba berusaha terus mencari keberadaannya sampai ke jagat Badung. Sukreni memiliki seorang anak bernama Gustaf yang terkenal sebagai seorang penjahat tangguh di Buleleng dan ditakuti. Pada suatu hari, I Gustaf mempersiapkan perampokan di warung Men Negara. Pembina I Kadek Ari Sugiarto, penata karawitan I Wayan Susana, dan I Ketut Astika. Ida dané sareng sami ngiring piarsayang sareng Wimbakara Drama Gong Remaja Duta Kabupaten Klungkung. sangkaning pasuécan Ida, iraga sareng sami prasida mapupul ring genah puniki. Pinaka panglantur panyambrah wacana, titiang saking Sekaa Dramaga Widya Craken, Désa Tegak, Kecamatan Klungkung, pinaka duta saking Kabupatén Klungkung. Pacang ngayab nyarengin wimbakara dramaga ring Pésta Kesenian Bali warsa 2023 puniki. Ring galah wenginé mangkin, titiang saking Sanggar Widya Craken ayat ngaturang sesolahan dramaga. Sané mamurda Sukreni Gadis Bali. Sukreni Gadis Bali. Sukreni Gadis Bali. Sapunapi daging cerita puniki? Lédang arsa Iratu Ida Dané pamiarsa sareng sami. Pacang aturin titiang miarsayang kalih mireng drama gong puniki. Yéning pét priadi wénten atur, anggah ungguhing basa sané nénten manut ring kayun Ida Dané sareng sami. Titiang nglungsur geng agung sinampura. Riantukan titiang sareng sami kalintang tambet tur maning titiang makasami kantun wimuda dwi. Manut kadi kecaping daging sastra, anana swasta ayu anulus, lédang arsa Ida Dané sareng sami ngampurayang. Pinaka pamuput atur titiang, sineb titiang antuk parama santi. Om Siddhirastu Tathastu Swaha. Om Kesama Sampurna. Waké, sing ada lén, waké ané madan I Aseman. Telik sandi dané Gusti Madé Tusan. Waké suba ané beragatan, lekara ané ada dini. Amongkén dua orang ngalih, amongkén orang sakti, duratmaka ada dini. Asal waké pesu, jeg berangkat. Jadi, waké suba maan bukti, wé negara, nampah céléng, tusing nganggo surat, tusing matur tekén dané Gusti Madé Tusan. Jeg liang, jeg liang kena waké jani. Maan waké gelah, lakar ngurung warung né negara. Ulian ia nampah céléng, ulian ia ngadokang kajegégan pianakné negari. Sinah ento ané ngaénang warung né nawang ramé, kanti warung ipah wakéné ngansan tutup. Né jani, pang tawanga asané. Nyai, Mén Negara, yén awaké I Aseman tusing ngidang, lakar nguug warung nyainé. Waké, ané madan I Aseman, lakar suud dadi telik sandi Gusti Madé Tusan. Andiang saja. Nah, né jani pang sing ngelang kasép, jani gua dini wénaka matur tekén dané Gusti Madé Tusan. Duh, mai ké malu. Brundung, iya, adi cai bongol. Mai malu. Adi kéné jelék ngenang baé, duh. Miribang jani suba gantinan Mbak lakar matangked. Hah? Nénéng malu. Dadi kang sing kakena. Jelék kena mae. Jani kang matangked, nyén kang nangkep, nyén. Nak kenapa? Sing inget cai, dugas ipuan, Mén dadi mai, mapét meli kancing, apa katuturan? Dugas ipuan? Ada. Ya, dugas Mén dadi meli kancing mai, kadén raga ngortaang Mama Céléng. Ento suba, nyén ada dini. Oh, ada I Aseman kadén ada mai dini. Telik sandi dané Gusti Madé Tusan. Nah. Engkén, Mak. Iya, ajak dané Gusti Madé Tusan. Iya, I Aseman kadén ipahné ngelawan. Aduh, tuh, tuh, tuh. Wong ulian aké makejang mablanja ka warung Mak Negara. Ajan, jani mabangkat tangga makan nangkep dong. Ini mabangkat tangga kepelian mati. Tan, boya silah jani. Kuala kéné, Mak. Pang sing makejang bakat penumpang, jani mapan kondén ada ciri dané Gusti Madé Tusan nawang unduk pelengkara dané Gusti. Da, to kena mami. Patut jalanang swadarma raga madagang-dagang. Nyanan seduk wasani, da. 600, mapotong bén 200, bén satak cang ada ndak dua. Béh, sing payu ngajak aku. Sing mana aku mula sing tau diri, amen sing icang udah. Nyai, nyai ajak dua menjadi gelandangan di margané. Kéngkén, jani cang ngelawan. Sing, cang nak macanda, Mak. Sing ada kena cangé bani, cang nak pujang bos bakal lawan. Kéto, nah. Jani utang cang cai. Nah, do, nak, ya. Nah, cang ngelawan, ya, ke dalam. Berangkat. Berangkat, berangkat. Eh, apa, apa, apa? Mapané tuni gelah nureksain tegalan gelah. Mapan liu ada maling di tegalan gelah. Ento mawinan gelah mara ngidang singgah mai ka warung Mamat. Mapan suba tengai kopi. Para tukang penék gelah pada kopi nasi apa ya, Pak? Jadi gelah itu ya. Enggak aja. Aduh. Dados nembé panggih titiang Ratu Pedun mriki ring warung nembé Ratu. Wina wénten truk Ratu. Aduh, ini sapa kali titiang suruh? Iki titiang numbas kopi masih waé. Adané ada masih ada kopi. Aduh, wédang. Lagi wédang Ratu dalam. Titiang kalau sandakan lagi salah sembarang pang penék titiang. Kita harus mendengar. Adi sing tepuk belakang negara ijo ini. Mengkap, aduh, mengkap. Hah? Mengkap. Ijo ini mengkap nih. Oh, Mén Negara. Eh, Pak. Mén Negara. Pak. Ayo balik, Pak. Ayo balik. Negak, betul. Ayo malu, Pi. Negak, apa negak? Iya. Eh, malu. Ada masih nyapa, ada gelah kéngkén. Sing ja kéngkén. Kéngkén né, dagangané lancar, lancar. Dagangan tiang. Oh. Dagangan tiang mangkin ya gitu. Kencing lancar, Mak. Aduh, kencing dagangan tiang lancar, kencing gitu. Cai kencing kapan cai? Lah, nak orang dagang, cai kencing. Kan nyén awak kesambet kencingné amat. Eh, Céléng tiangé kari ida majujur. Céléng? Ida kari ida majujur. Wah, to lah ngéwék céléng. Nénten céléng tiangé. Wah, kena céléng, Bos. Ah, ini tumpah, tumpah céléng apa? Kénten ya. Itu udah beklé. Nénten, dané Gusti Madé Pusat. Yén ngirimang orta di margané, sampunang. Nah, gosip niki gosip. Hah? Fitnah ya. Cén jani bungkang né, negara orang sing nampak paman. Wah, ini orang nampak. Kan tidak boleh. Ngantos pun kanti mangkin nénten wénten maling sané lakar ngaku. Yén wénten maling né ngaku, ya pasti kebak penjara. Ratu, yéning titiang matur teken Ratu, pastika titiang sampun wénten. Nika di duri warung né menéng negara sampun wénten céléng mati matampah. Titiang wénten masih saksi, nika anak murid gunung, kal dadosan titiang saksi. Terus dados saksiné. Hah? Ada ci bisi bongol-bongol gitu. Nangkil dan gelah mulut nangkil. Nangkil. Ah. Tegak, tegak, Cino. Iya. Orang yang nangkil cuma telur aja nih. Pengakuan Paman Asaman. Kenapa? Saja koné nampah dini ci, ada dini buluh di negara. Tapi lu nampah lu. Hah? Woi, ini, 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 ini. Hah? Kayu api sekali napi atau ini negara kamu? Ini wiakti ini yang bikin nampah jelek, kan sampun ngaturang suara agama. Tapi lamun bukan ngaturang suara agama, kan bukan wénten tukang bikin nampah jelek. Ah. Jadi dia. Ya, ya, Pak. Nah, Ratu, ya bener, napi ané aturina tekén gunung. Mula bener, cai dong. Tusing cai ané nampah. Kuala liané nampah. Jani, wagé lakar matakon. Saja cai undén liané nampah céléng. Wah, pilihanmu sing cang nang ampunan nampah céléng. Pilihanmu yang ada nampah céléng. Ratu, aduh. Di negara nampah céléng ini. Man, itu nyebut paman ada salah. Loh, di Gerundung buruh di negaranya, ya orang. Ini pada di negara rasanya. Ya, aku, yo. Aku asal beraku sing mati ngidang ngebak. Asal bangké, mungkin begitu ngebak pasti ngebuk. Jadi, langsung bangké. Mén negara tetangga. Oke, Pak. Aduh. Tapi, ya. Nah. Ada ngejar nih. Napi ngejar aku? Nih, pistol lain. Pistolnya nih, jalan ini. Ané mentok. Aduh, ngejar kita. Nepukin kapas, ale. Aduh, kapas. Aduh. Aduh. Coba main bola. Aduh. Napi niki? Mén Negara sareng Gerundung sampun mabukti. Durus mangkin langsung bakta ka pengadilan. Paman, sabar. Wédang timun, Paman. Coba tolih lubuk manis gitu ada. Eh, Bang, waké nangkil kén Gusti Madé Tusan. Nangkil. Paman. Iya, ini orang kenal, Paman, cara Rosi, Paman. Cek sing dari adén. Kéné ké gelah gaé nama kopi. Ini ada nyana, nyana gelah kopi gampang, nih. Paman, ada dari adén mandi gitu. Upaya punya Ratu. Perkara sané wénten mriki mangda puput mangkin, duaning Ratu kari wénten. Apa ya kayak itu manis, pahit, aduh, bener. Pahit, bener, aduh. Kari wénten Ratu perkara sané dados utang ring kaliyan. Perkara mriki durus mangkin puputang mangda gelis. Paman. Yén kéné unduké Paman kemu ka Kalianget. Paman yang berangkat perkara di Kalianget, karena ada di gelah berangkat ini. Yo, ya kita pikir. Raya tidak. Yén asapunika pernikahan anakku, titiang langsung pamit. Yo, itu. Kalianget apa? Gianyar itu, kita maling siap. Ring Gianyar maling siap. Oh. Ring mangkin ring itu bintang-bintang. Wah, ya, maksudnya. Bukan itu di Klungkung itu maling ini itu. Maling kucit. Itu maling kucit, simpel. Rik. Nah, maling kucit itu, nah, kan. Wah, itu. Yang kawan itu yang ngajak, itu yang ngajak Paman Aseman urusan. Yén tiang mangkin ring Manggis tuh. Ring Manggis Karangasem. Iya. Wah, sekarang ya, nggak lele, satu kemarin. Yang ada manggil polisi kan, ya, udah. Iya. Swastiastu, lugra titiang Jero. Jero anak istri, jagi matunggasan mriki keluarga tiang. Nénten, Jero. Titiang puniki ngurang-ngurang lampah, nganginang, ngawakan. Saking wénten maling padéwékan titiang. Minabta ring genah jeroné iriki wénten anak lanang dané mawasta Ida Gedé Swara. Malih Ida Gedé Swara niki, Bu? Ampura, ampura, dumun. Niki titiang sareng Mas Hengki, napi sapantasé makaukan sareng ragané? Ajak-ajak. Nggih, nah, nah. Nah, terkenal dini dagangan paling gedé. Nah, kenapa? Sané wénten warung niki. Nah, setoleh kéné sugih. Tuh. Nah, kembali. Nah, lu Supreni ada nih gitu. Nggih, patut. Nah, udah hujan nih, adi tumben tepung lagi nih. dané, jagi wénten bebaosan koné nika. Nang iya ada baik lah, ada baik. Mangkin orang. Oh, ketemu, Mbak, itu bebaosan. Inggih, yéning kénten titiang mriki dumun, Bu. Niki nyaman titiangé jagi wénten bebaosan sareng. Matur, matur. Tadi harus ibu suba jegég orang nyai naké, suba cara paling jegég ke dogén. Ya, ini kenapa? Tahu jangan main apa nih ya, main? Ada dari begini suami, ada bebaosan. Sensi, Roy. Mena. Orang mula aja naké dulu itu, Roy. Alasan, kan. Dong apa tujuan goreng ane kok kegaduhan? Uling secoan dulu, uling jagat manis, lepas datang. Puniki Ratu, ring jagat manis titiang madué prekara. Pikobet. Maka punika titiang nunas majeng Iratu, mangda lédang Iratu mrika tedun natasan, nabdabang sakancan prekara titiang iriki. Riantukan titiang madué misan, ipun mawasta I Petrus Sudiana. Ipun mangkin sampun maagama Kristen, punika mawinan ipun nénten kadadosang waras ring keluarga. Ngantos prekara punika munggah ring bale kantor. Tetujon iluh mai lakar ngitungan warisan. Singgih patut. Ané jani nyén aja. Titiang Iluh Suweg nika Ratu. Mamisan titiang sareng Iluh Sukreni. Mamisan Iluh ajak. Inggih, patut. Titiang jeg melén san jeneng Iluh. Sukreni jegég Iluh adi jeg kuat kéné potongan. Tiang nak mamisan nika, Luh Sukreni, méméné nglekadang, yén titiang, mémén titiangé nglekadang tiang. Iluh nglekadang mémén Iluh. Yé. Tan, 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 asapunika. Iluh Sukreni, méméné nglekadang, yén titiang, mémén titiangé nglekadang, asapunika. Kadén jelas, Iluh nglekadang mémén Iluh, pantes wayah jeneng. Oh. Nah, kéné nyén Iluh ajak dadua, pang sing makelo masih bapa ngantiang itu sisian jalan. Nggih. Iluh dini malu ayo. Lalapan orang ajak dadua. Apa lalapan orang. Hah? Lah lakar budal malu kaliakan. Mapan Iluh Sukreni lakar ada orang. Apa jani jemak gelah, suba di kepengelan, pipis banyak padu jalu. Sakancan kopi, nasi. Duh, itu jalan-jalan. Mula saja sugih, ada sing ngelah jabatan, tanggung jawab. Mani puan kéweh ngurus apa-apa. Yén ajak dané Gusti Madé Tusan, sugih, mantri polisi. Lu mén pidan ganteng dadi ibu Bayangkari, mah dadi dadang Bayangkara, gitu. Aduh, yang sedih pokoknya. Yang nanya-nanya aja, dané Gedé Suaba, mau masuk, ya, mau dilain. Tuh, bisa pakai duit tuh. Lu jelasan dong, ya. Udah gini. Nah, tuh, yang sedih mau dengan gedong itu, yang masih setuju. Cepet nih, yang masih cemburu, Mak. Cemburu, bodoh. Nawang, nawang, Mak cemburu. Sik. Wah, ini mara, Bos. Ayo, ini. Cemburu terdiri dari tiga suku kata. Cem, bu, ru. Cem, cemas. Masalah cemburu pasti cemas. Aduh, sayangku di mana? Bu, cemas berlebihan, Bu. Aduh. Masalah setiap hari cemas, Buduh. Nah, Nyai. Cemas, Buduh, ru. Baru itu perlu bangkit. Eh, mana sing nawang apa tuh cemburu? Dibilang masih taén sing cemburu. Nang mak cemburu ini doang. Aduh. Nah, nak ngantre, tidak kati, nah, oh, ya, udah pulang. Duh. Oh, gitu juga kemarin. Nah, Mak, jani kéngkén? Kéngkén? Hah? Benar. Nyai teka si Dori. Suba tengai, jani untuk dagangan si malu, suba tengai. Bén malu, lain apa jani nak? Udah saja. Nyancan pedang, dagangané benar. Apa ada? Mama ada. Bukan, mama ada. Betulan dagangané sepi. Ada-ada. Napa dagangané suba telah? Sinah sing ada adep, oh, yén suba sing ada adep, udah mulai nang buka. Itu maksudnya itu. Nah, nah, nah. Mentega. Tak pedang dagangané, maka boleh karena pas istirahat. Hei. Ada, Bu. Ada, Bu, 2 bulan, Bu. Dané Gusti Madé Dusan das ngejuk I Dundung ajak I Mé Negara. Wah, orang yén aluh, aluh, hidupé orang yén kéweh, kéweh, to. Apa makrana aluh? Ngelah bos uweg. I Mé Negara uweg. Tawanga dané Gusti Madé Dusan, huh. Sing nyidang nepukin nak jegég. Yén nepukin nak jegég, Bu, angongkén galané ilang, jani polos. Ajahang sing nguluk-nguluk. Kala sebeté kéngkén. Kéto ba jani, oh. Yén ba ngelah jaminan, beres. Amun sing, ba 2 bulan awak dapat. Abet né, oh, duduk di negara, panakné abet-abet. Wih. Ada orang-orangnya, yén kena-kenehang, i negara, wih, ini kan mulus jejak, ya. Terus orang-orangnya nih, ngelah undangan, ya kan, pasti. Abah? Eh? Mai, mai, mai. Bakal ragané. Wéh, lah, boleh dulu. Tak kempes apa sampelingan ini, kan? Waduh, nak. Dadi nak muani pragat nak lo dan tengah. Panas mau bara, tangkap. Ih, tuh. Eh, lu. Nang udah malu pedih. Apa orang lu marah, apa? Buang apa, Jang? Seksi ampun. Oh, bener. Jegég, ampun. Bener. Apa kan buangan? Aduh, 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 aduh. Nih, dia ngaba-ngaba betara lo, dia. Eh, mula cara mungkin gue mula bener. Beli kal sing, apa dah itu? Beli kal sing mengelak. Apa nih orang lo mula saja bener? Munyin beliné kéngkén sing dadi gugu kéto. Mula bener do guguné munyin beliné. Eh. Jani beli ngorang kangin, bén mani beli ngorang kauh, bén puan beli ngorang kaja, bén don beli ngorang kelod. Mula luh sing nyandang gugu munyin beliné. Sampai wali apa? Apa? Dia munyin beliné bingung. Nih. Ané ada di atin beliné tuah iluh, iluh. Hei. Aduh, ada apa dia, aduh. Luh, inget luh dugasé pidan mabalik bulan, ajak beli di posisi sami. Mula beli cara céléng. Kéngkén, cara céléng beli. Nah, dumadak ja céléng né gedé né ngidang rumpé iluh kéto. Tang tawanga. Amen beli mencintai seorang perempuan harus santai, santun dan inovatif. Salam kemasan di rumah. Bener. Jani, kéné lho. Jani apa sudah mantra begini? Kadang ngayahin di negara, né mapan guminé suba naik. Pang sing énggalan ia teka, warungé pada dibuka, bén bangun ini, ini, penenang, baik, mungkin. Nah, kalau gitu, ayo kalian, kata Bang, buka warung ini dari. Mana, mana? Loh, namanya kenapa manggil kalian nih? Kenapa lagi, lagi, aduh, nyangkut jangan. Dén malu, dén malu. Adi plastik sekali pagar, aduh. Apa ya, peninggalan nih, aduh, ribet sekali belanja di pasar. Nih, né mesti nawang program pemerintah Provinsi Bali. Heh, program apa? Bunga gini, tong tahu. Eh, ada di kéné, di Undang-Undang Nomor 97 tahun 2018. Tentang apa, Bi? Ané mengatur tentang penggunaan sampah plastik sekali pakai itu nak suba sing dadi. Saja. Maan Negara dadi sugih, dadi buat apa? Sakéwala sing dadi ngendah-ngendah. Apa ada peraturannya harus taat. Menjaga lingkungan ini. Nah. Jadi anak belanja tuh, besek ada, kain ada, kertas ada. Adi dadi ada dua kali, tiga kali, empat kali, lima kali, empat kali. Oh, ada. Oh, gitu. Tadi tuh, kayak dua, karena yang gugur doang, Bang. Kali juga. Ngajak dagangan. Pasti cang mana? Bolos buah saya bolos. Eh, inget sih, tugas 2 bulan. Yén mai kajenang ke kurang tuh. Nyén lénan gén dané Gusti Madé Dusan. Ada keaseman. Eh, kéngkén kamarné jani. Pedih sing ada kena. Apa krana? Mah, gedé dah. Ulian mah. Hilang urutannya. Kang masih tuh, Kang, Kang, Kang. Ini ada besek. Inget, Ci. Aja nak jegég ke kemana. Ngalih dané Gedé Suara. Tugasnya 2 bulan tuh. 2 bulan, mas kali barengan tuh bengkok mana? Cang, cang, cang ngusap boleh nih. Iya, iya, malu. Hati ke desa aja awak Cina. Eh, karena emak ngemancang makan. Oh, ini pemawinan awak cangé, Us. Makan beres, makejang ada di sini. Oh. Kebelah dagangan cang. Cang minimal. Nih. Ada cang. Dini mah tiang lah. Tiang minuman sika ragané mai. Mak, Mak, Mak. Yén dini yang tiang bekas seken ida mai belanja. Eh, masih tahu. Nak cerugané kan patuh. Ini juta. Berarti dini ngantiang ya? Ini banyak kan sekali. Tunggu mai, tunggu mai. Dini ngantiang lo, yén awak besok ida mai belanja. Tadi ini belanja ada ramé lagi jadi mai. Pisan tiang. Tiang Sugiarto, Mak. Pisané Luh Supreni. Nih, apa? Disuap dah. Iya, di waktu kebareng kalau Supreni ini tadi. Iya, aku kene kecil nih. Nih, oke, oke. Mak, yén kéné unduké, tiang masih penuh uling mawas. Tiang lakar driki manut. Ini, Bang, mana? Apa kagaénang Mak jani, Luh? Tiang kopi, Mak. Kopi. Eh, Sudiana, apa kagaénang? Lénan lekén kopi apa ada, Mak? Tuak ada, arak ada, apa ada, ada, ini sebada. Yén tuak tenganan ada, Mak? Apa tuak tenganan, Jok? Tuak tenganan, Mak. Tuak. Iya. Wadah, lanjut, campur aja ada tuak ke kéto. Wah, wah, ye, ye. Mun kéto tuak, Bang. Udah tuak, tuak, kéto peragan. Oh, main ngalor ngidul. Terus napi tadi? Lepas, dipanggil. Mak, Mak, bebedak saja nih. Es teh enak, es teh ada, es teh. Pemukion tawané dong. Bebedak saja perjalanan nih, es teh ada. Es teh. Nah, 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 apa yang kegaya, nah? Nah, ada manis-manis, nah. Loh, ayo, loh. Tapi aduh. Aji, negara. Dani, ih, dani Gusti Made Tusan. Karena tiang mesti, oh, pakai betul bahasa. Mau belanja, hasil. Lah belanja, wis baik. Tapi. Anak ini biasa, yo. Pedang sih. Aduh, Mak. Lu boleh. Ini atasan. Lu nggak mesti main. Ya? Mak. Ayo, ayo. Ini potongan gedé. Adi ngumik ada mana jalan. Jalan. Iki maksudnya. Gelah duang bulan mai cepok mai ngumbah mata, Mak. Ada ngumbah mata si pernah iki. Sing, nyoman lagi malu yén gelah matolihan kekenawan. Jang, kumbah makan lain. Yén gelah nolih geteng ébot. Wah, cara kéné, Bu. Wah. Napi? Wah, sing karuan apa? Emang sing ngerti lah. Ulangi, ulangi, ulangi. Ulangi. Yén geteng awang. Geteng awang. Waduh. Yén geteng ébot, wah. Iya, iki maksudné kata. Itu. Pemone jedek tiangé kuat iki ampun tua makin. Nah, yén tolih lah, mama itu nak kencang, mama paling belayu. Mama belayu mesti. Mama, mama, 3M. Napi 3M? Mental, mentul, mailehan. Oh. Yén to pasti, Bu. Oh, nih, kali kenceng. Dani mesti banyak pesan. Nih, ya, pendek. Ini tuh. Sami, ya, mriki. Oh, nika nih, saking manggis nika tuh. Eling, Pak. Kan dia caranya. Ya, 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 ya. Wah. Apa lagi? Gampang to. Anak maki nunggu. Eh, di mana ke? Iya, iya. Anak maki ajain malu. Jangan baru nawang ya, anak madan layan di suami, madan. Ajain baru nampe laki baru, pakai yang. Jangan gitu. Baru nawang, tolong. Ih, boleh di mana lain lah. Ngejek. Ngejek. Bukan ngejek. Mana bogem ke mana, nah? Hei, aku sabar. Nah, oke. Sabar. Masih sabar. Tadi emosi-emosi. Santai, bilang santai. Saya ngerti ya. Tapi niki. Ini, ini, ini. Tapi niki. Wah, ci pantus ini. Tapi ngejek ini. Ya, boleh nanti bisa ngejek. Ngejek. Kan oleh kedis ngegentar. Kayaknya, tapi aduh. Kok gendang? Niki, daging kayu hijau niki. Kayu. Sok jijik deh, nah. Aduh, Bang Luana betul. Ih. Ben, ben, mumik, ben, jangan ambah-ambah. Nggih, nggih, biar ngasap ini kan, dane kayu niki. Au. Sekarang nika. Mak. Tiang wénten panyuwun cai. Mangkin dane budal pun dumun. Wah, ini mama ngenak, Den. Wéh, orang muda waktu. Aduh, sore nunggu. Ayo, Bang, Bang, Bang. Bang. Engken, Mak, engken. Mangkin budal dumun. Malih jebos. Mriki ja. Ah, iki ya. Eh, mangkin dumun. Aduh, kau apa kami? Panjang ya, ya, ya. Cai dong ya, cai. Emek. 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 Emeknya apa kau jaga? Emek, aduh. Si Keken benar-benar pintar. Si Keken, eh. Penyatane, iki lagi ngehem. Aduh, sing repot. Anak baik begini, Mek. Eh, aku udah nggak betul. Ah, bangun aja, Mak. Betiang ada, mantan mriki. Oh, kawan, kawan. Sing man bagian kamu, ah. Nah, ini, Mak. Ujang lu makin mana ada bisnis. Mak, né jagaté ada suba sami kaya. Yén kéné, Ida Dané Suaka taler nénten tedun di demen. Tiang lakar mawali ka jagat tiang. Wéh, kamu udah jadi kata. Inggih. Inggih, Mak. Tuh, eh, boleh nake suba sanja, sina lakar peteng di jalané. Tadi kata alu. Sing banget kalau dia. Eh, ini suba nginep. Mak, yén sing mulih kemu ka jagat manggis, dini nginep kéto. Eh. Dong ada kongos raga jak celuné masaré dini. Memang ada keren campak. Kéné sugih di negara, pondok pakai besar kayak kos-kosan. Kamar bintang lima. Dini nginep kéto. Ini mau nginep. Di subané suba nginep, dong banyak, biaya tiap lu. Eh, gratis, gratis, apa gratis? Oh, itu mesaré ajak panak maké negari. Mun di negari nyang ajak tiang mesaré. Dah sing nyang apa di luar, Kota Sugiana, ngajak panak maké negara. Negara nyang ajak tiang, Mak. Dah sing nyang tekaro. Man, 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 man. Tiang dija mesaré, Mak. Wah, dok, dok, dok. Eh, bro, saya ada pesawat. Kurang ajar, Bos. Eh, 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 eh. Eh, eh, jangan sampai tunangan modelan begitu. Kalau boleh gitu. Wih, kenapa? Anak kita nyanyi aja. Oh, dari mana? Ah, gua gajah Isna. Oh. Ah, gak utang, gak utang. Atuan, kamu sandekan. Kéngkén Mak nak suba ngelah rencana. Kéto, Mak. Itu sayang Maé. Jani orang Mak, yén né suba payu, sinah I Supreni sing kalakar ada nganggoang. Dané Gusti Madé Tusan suba men, Ida Gedé Suama kalian melek nang kosa. Nyai tetep primadona dini. Kéto sayang Maé, dané Gusti Madé yang baik. Karena jani pakai galak, dulu deh. Itu lah panak. Tangannya jaga apa, Dik? Sing dadi olahin, sing nyak manusin ini belahan. Sing? Guna, guna, ya, mama, ya. Iya. Mana taruh apa tidak? Ya, ya, nak males, sing kéné, sugih kéné. Oh. Macam budaknya ada itu. Lainnya aja. Eh, sing kéné sing kéto. Jani, cai nyai ajak dua. Tampedang dagangané, tutup warungné pulih. Mungkin, mungkin. Tapi tumben ada di sini, tutup dagangan. Sekarang ini, ini, ini. Tutup warungné, tampedang dagangané pulih. Ini, Cang. Adi hubungan sama mulih, gitu kan? Pak, biasanya, mulih apa sing, nih? Biasanya sih mau mulih. Nggak mulih apa sing? Hah? Nah, masalah mulih, Cang, mulih. Apa dah? Mulih. Mulih, terus apa deh? Oh, la, la, lé, lé. Layangan. Itu sekali layangan. Ada. Tuh layangan, tuh di dunia sana layangan. Oh, napa? Bentuknya tuh gegana kayak gini, ya, Mak. Boleh melompat tuh sing bisa menék. Eh, ini deh. Tadi kamu ayu. Ayu. Tadi bani. Kamu ayu ya, pulang, pulang. Ada kancang, tanggung, kamu ayu. Ujang kai bén mai. Jang, jang bén mai, bén sing takon. Ada dua mobil itu. Main negara tadi aku tak sare dini. Ini gua bang kembali. Ini bang, ini kasih. Enggak sudah. Ini. Wih, gobanya ini. Di dalam ini, punas di kasurnya, di dalam ini gaji gitu. Dah, saya perlu barang. Apa, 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 apa? Itu jam mana? Ale, deh. Mulai, tai. Dusan. Dusan, Dusan. Gusti Madé Dusan adané. Wah, Gusti Madé Dusan, orang teko. Dusan, orang aja ya. Ya, apa sih, Dek, sih? Ini Gusti Madé Dusan. Paling, paling bagus. Ayo. Enak ya, Mama. Enak. Mama, Bapak beli yang tadi Mama. Kok ada ibu, ibu? Enak, ibu, bukan, bukan. Ini, ini, ini. Sampun sirep dipalarin jani. Nah, napi anu? Dua, Mak. Kalih, Mak. Berarti pas anu pada becik. Ah. Jai, nagih, Dén, Dén. Man, aduh. Iya aja nagih, Dén. Biasané kamu ya, Sanur. Doh, Dén. Ini, ini, Mas, ini, Mas. Ini, jai biasané. Jai nagih, Dén, jai. Napi niki dua? Iya, mun jadi itu di kamar itu, kemari. Wih, nonton, anak yang ini tadi nagih dua dia. Oh, mana double, ya? Oh, ya, ini double. Batal dua, Bos. Batal. Nah, lo, kéngkén. Ampun, siap iki. Ampun, ampun gedé bayuné. Ampun, aku ten kuat tiang panggil. Nanti ada yang marah. Jai moyong, jai. Wéh, tiang niki, niki. Tiang niki menjaga. Yang ada yang betul, yang ada orang, orang gini. Aduh, ke tengah tiang menjaga niki, ya. Tahu, apa? Nggih. Ini sang lah, Bos, eh. Tuh, sing anak buahnya begini, Bos. Bos, sing ada nih, Bos. Ih, sira niki jeroné? Ada mriki jero macelep. Pakai kan tiang mrika. Lah, aduh. Resep kéné lah, Bos. Wéh, Bos. Adi selem kéné, Bos. Ini awak nih. Kena batu nih, Bos. Saya mau alek dari menambah gaji. Jauh kisung kéné nih aku. Lalu lu tangannya, Bos. Jadi kan. jani mai. Kéné Beli, ada bagi raga. Yén sing ulian Beli ngorahang sing cang nawang, mungkin sujatiné pajalan mémén cang ngenek. Sing cang nawang belah nyampe cekik. Ya. Nak mula sepatutné yén cai nawang, kéngkén pajalan mémén cainé ané pidan. Yén sing jani cai nawang, sakayang-kayang cai tusing nawang. Nah, cak beneh kéto, Bli. Suksma dogén ané merancang kén cai, Bli. Nah, da té sangetang, nak cang manyama masih tekén cai. Jani, mapan suba semengan guminé, kéngkén warung mémén cainé kondén ané masih mabuka. Cang pernah ngalih kopi, sing kéné cang buka warung mémén cainé. Oh, mana kopi buka, apa buka? Aku rindu mau kopi. Wah, apa itu ayo? Mbak! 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 Ijin kadén Mama. Nang jebolo né Sudiana ajak Negara, ngapa kulit gelap-gelap, gelap-gelap, mamé-mamé. Nawang sedeng bubuk, ngomongin pindah, nawang. Kéngkén, Mak. Semengan suba warungé kondén mabuka. Kéngkénan ada nak mau belanja nih. Oh. Mak, Mak, mai ja, Mak. Ada orang ya, Mak. Mai ja, mai. Kopi ja. Kawan cai. Mak, Mak, jangan pesan kena ya, Mak. Yang benawang, Mak. Nawang apa? Yang suba nawang, yang lah nyama, Mak. Ini marah, lengah, ngantuk. Kita cari motor di balik. Dong, yang cainé, dong. Nyaman cangé anu lek ada mamak ditu di Karangasem. Dong, Mak. Masa mamak sok jaman aku ditu. Ya, lu kada mamak di Karangasem. Ini, Mak, ini. Tadi cai nawang. Abi. Benar, Mak. Ini pada Mak ini. Benar sama. Oh, aman panak Widi, méméné Widi, kurenané Pak Widi. Aja nawang gitu. Nak seken-seken ya, Mak. Nak nawang. Mén sudah nyadar pun nama. Arahnya orang aja. I Nyoman, Mak. Mana? I Nyoman Suwirda. Dan pernah memakai badan I Nyoman Raga, no. Ini, Mak, ini, Mak. Dia numpang yang siapa? Mak, duduk ini. Dari, dari. Mai, dia, Nyai. Ini lah, duduk. Mai. Apa, Bli? Ini, ini. Mak mau duduk di tengah-tengah. Negara mau duduk ini. Ini mau duduk anak kilondot. Dia numpang aja. Sekali buah pinang di belah sensor, Mak. Ini apa buah pinang di belah sensor? Dia ada dua, Mak. Dia takut potongan paku. Kegedean paku, Mak. Dia malu. Dia nak luk tuh. Ini sama mamu, lu ke bangku dia punya masa senawang. Nyén anaké lucu. Belum nih, sebenarnya dia olahraga ngomong. Enggak. Ya, ini kan kita tegak-tegak. Anak sing ada lé, maka Luh Sukreni, Pak. Widi suka pada Luh Sukreni nyaman. Kénkén sujatiné, apa bakat orang negara kita ini, Mara? Supreni. Memang. Ya, lamun gitu. Ayo, ayo. Mula dini mirib nasib i déwék. Ulian pelih i déwék maparilaksana. Ané ten patutné orang bakat. Ulian i déwék orang tekén negara. Yén méméné ngadep pianak, ento ané ngaranayang i déwék nyegang sareng di negara. Sing ngidang, sing ngidang i déwék ngangkat gamelan i déwék kanti bakat anteng di negara. Kanti limbuk. Ento sané mawinan i déwék kanti mapenjara 5 bulan. Yén orang sebet, jeg sebet sajan. Nah, sané mawon, pesan to seselangun. Alih luungé. Ulian di penjara i déwék maan makeneh-keneh. Dija pelih pilaksana déwék. Dija ané tusing patut laksanaan déwék. Disubané déwék pesu, kangguang déwék suud dadi mantri polisi, kangguang déwék suud dadi antek-antek dané Gusti Madé Tusan. Ampun ten ngidang déwék mrika. Gusti Madé Tusan ampun jeg tulak saking panjegikané negara. Né jani, kangguang déwék dadi buruh. Ada nundén nyapuh, nyapuh. Ada nundén menék nyuh, menék nyuh jumah gaéné. Pang ngidang déwék ngalih pangupa jiwa, pang mangkin bekel. Né jani, kangguang dini malu ngerénén, yén nawang ada né ngalih idé tulung. Banga déwék upah ada anu ngalih meli nasi. Yén rasa-rasayang tiang, Jero, kadén pilaksanané Gusti Madé Tusan. Ané ditu dugas di Bunut Panggang. Dados Jero Ratu, sira jeroné niki dados jeroné uning titiang, polih dados telik sandi ring Bunut Panggang. Pihak Paman ring tinggal bulan. Dané Gedé Suamba. Aduh, lugrayang titiang dané. Iwang titiang tekén lelarangan dané. Aduh, lali saja titiang dané. Lugrayang yén caos-caos titiang matur sareng dané. Ané jani tinggal genah Paman dini ngremo. Dong kéngkén yén pungkutan Paman. Dané, sané mangkin titiang sampun nénten dados trisandi dané Gusti Madé Tusan. Titiang polih nyerah sareng negara, ulian orang tiang méméné ngadep pianakné puniki. Nika sané mawinan mangkin tiang wénten mriki. Dané, yén dados titiang mangkin, dados wénten mriki, dané. Dados dua kembali dané wénten mriki. Wénten napi? Kéné nggih, Paman. Tetujon gelahé mai sing adilé. Uling punun panggang gelah kebayang-bayang, mungkin pejatuhan gelah. Ento mawinan gelah kadulu di jagat Bali. Suéca lantas wijiné gelah nepuk. Ané jani gelah kalaku. Tetujon gelahé sing ada lén gelah lantas mandi. Mapan ia pinaka pejatuh paman gelah. Dané Gedé Suamba, suyakti titiang uning ring dija mangkin Ibu Supreni, mula mangkin pun. Sané mawon, lugrayang titiang dané nénten prasida titiang matur sareng dané, duaning titiang sampun wénten satira kala sareng Ibu Supreni. Lugrayang pisan titiang dané. Sujatiné Paman nawang nika Hyang Indra Supreni, sakéwala Paman sing bani ngorahang kaukutan gelah. Manut satia wacanan Paman, gelah lakar isi Paman. Ané jani gelah madionas ring Paman. Apa ané tawang Paman orang. Mapan joh pejalan gelahé neked di jagat Bali. Jani, sadurungé titiang matur ring dija Ibu Supreni, Ratu mangda uning antuk saking Ibu Supreni sira. Ibu Supreni nika nénten tios pianakné Mémé Negara, manyama sareng Negari sareng Negara. Nika pianakné mangkané kasih Karangasem ring jagat Bagus. Kemayoran. I Supreni manyama ngajak I Negara, ngajak I Negara. Nah, ané jani dija ya Luh Supreni, Paman. Wénten malih sané dadi aturan titiang. Ni Luh Supreni sané mangkin ten Ni Luh Supreni. Sané mangkin ipun sampun madué pianak, Ratu. Suba ngelah pianak, kéto ya, Paman. Rasa sesek tangkah gelahé tuah tutur Pamané. Kok kéngkén mirip pejalané, suba kanti ngelah pianak ke Supreni, Paman. Aduh, Ratu, bukan Paman. Sané mawinan Ni Luh Supreni mangkin madué pianak niki nénten tios. Ulian dayané Mémé Negara, sareng dané Gusti Madé Tusan. Gusti Madé Tusan sané madé dosa Ni Luh Supreni. Ngantos sané mangkin Ni Luh Supreni sampun madué pianak. Menteri polisi itu melanggar. Ngajak éngkén-éngkén mémén. Dong kéné tepuk majalan ibu. Gelah saja ngelah ini kan masih. Pas makelo gelah ngalih ibu Reni sing gelah temu ka jagat Manggis. Ané jani ia ngalih gelah ka jagat Manggis. Sing lantas tepuk gelah. Nah, kéné, Paman. Suksma yén atur gelah kén puputang Paman, mapan Paman suba orang. Yén Paman lakar ngalih gaé, tangkil yén Paman ka griya Kalianget. Lah lakar menang Paman gaé. Mapan Paman suba ngorahang kén puputang gelahé, Paman lakar ngorahang gelah. Pinaka lima tengawan gelah. Kari wénten ané jagi aturang titiang. Yéning Ratu jagi ngrereh Mila Sukreni, sané mangkin Mila Sukreni langkung sampun nénten madan Mila Sukreni. Mangkin ipun sampun madan Mila Sari. Drika ipun meneng ring jagat Badung, ring umahné Pan Budiani. Durus dané mrika dados sira dados takini samian uning sira Pan Budiani itu. Suksma yén Bapak. Ané jani tong sing énggalan ka jalan Mila Sukreni. Lakar gelah ka jalan. Pang sida ja gelah matemu ngajak Mila Sukreni. Jadi apa sapunika titiang, titiang jagi ngrereh punika. Atur ka jalan, Bapak. Uluk pituduh Hyang Widi lantas déwék. Uling jagat Bunut Panggang neked lantas dini. Di jagat Badung, sida lantas déwék matemu ngajak I Aseman. Ané pidan pinaka lik sandini Gusti Madé Tusan. Ané jani, ia dadi lima tengawan. Pang sing énggalan peteng, ngene karnané umahné Pan Budiani, kelantur déwék ka jalan. Buka raos né Aseman, né suba umahné Pan Budiani. Matémbok barak, adun tek-tekan pati. Oh, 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 Budiani. Oh. Nak ngéngkén sujatiné Adi Luh jeg melahit bedinai. Nang tebarang I Luh natasang. Nah, yén kéto, I Luh tuyang ini nah. Nawegang titiang Ratu. Sujatiné sapasira jeroné niki? Saking panegara napi? Men, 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 nak ngudiang jeroné mriki? Oh, nang ngadén-ngadén mani. Sing ada lén Ida Gedé Suaba. Tetujon gelah lantas mai ngalih Luh Supreni. Wih, punapi, punapi, ngrereh I Luh Supreni? Ngalih Luh Supreni gelah mai. I Luh Supreni sampun nénten wénten iriki, sampun nénten wénten sané mawasta I Luh Supreni. Sampun nénten wénten, I Luh Sari wau wénten. Anak buduh terus. Kalahin kan mulih, mai, mai. Ngamjang mulih. Oh. Da yén I Luh kebang padéwékan, Bin. Ané adék gelah mai, I Luh suba. Nénten. Padéwékan titiangé puniki Ni Sari. Boya I Luh Supreni. Sing nyanan buin I Luh ngangkebang paukudan. Sawiréh gelah suba nawang kéngkén. I Luh Supreni. Luh. I Luh kadén I Luh suba, nu nyén inget, yapin makelo gelah sing nepukin I Luh, sawiréh potongan I Luh ké tawang gelah, karo buin suba, ya. Luh mawinan gelah inget. Nang tegar orang ké gelah. Kadén né gumadan I Luh Supreni. Inggih, inggih, inggih. Nah, Ratu, lugrayang titiang patut sakadi atur Ratu wau. Niki sampun mawasta I Luh Supreni. Titiang sampun I Luh Suweg, patut nika. Sakéwanten I Luh Supreni sané mangkin sampun nénten pateh sakadi Supreni sané ipidan. Luh, jeg matur, apa ja adané sebenarné, jeg kurang jani. Muga titiang Ratu sayuwakti titiang puniki I Luh Supreni. Sakéwanten Supreni sané mangkin sampun sios sareng Supreni sané dumun. Luh, sing nyanan yén I Luh petang padéwékan. Unduk pajalan I Luh jelas. Ané jani lah. Dong kéngkén pajalan I Luh nganti ngetélang ya. Ratu, titiang puniki sampun gati, Ratu. Titiang sampun kaparibaba olih mantri polisi ring jagat Banjar. Lantas, padéwékan titiangé puniki madué pianak. I Luh Supreni sampun madué pianak mangkin, Ratu. Luh. Rasa gedé san yén nglarang nepukin unduk buka tanu. Kanti matéko kéto ngetélang yén paningal sebet rasa. Sané jani lantas ngetél yén paningal unduk. Yén nirgamayang buka segarané. Apa sing ada di pasih? Iluh masih siap. Itu masih iluh ané jani. Gedé saja larang iluhé, gedé. Sing nyandang. Ané suba majalan depang. Ané jani segala kertiné kén angon Tulang. Pang sida iluh nepukin jalan. Sing sedeng iluh majalan. Bangun. Padéwékan titiangé puniki sampun gampil. Nénten patut malih titiang kasandé majeng ira. Titiang nénten Inggih, yén dirgamayang titiang sakadi bungané, Ratu, jeg sampun layu kawéntenané Luh Subreni mangkin. Yén orang iluh cara bungané lantas. Mapan ngawai ya kena matan ai sing masesai yén kena dibobot. Ané-ané jelas nyamin ketemu itu pang sida kuwi. Pang sida lantas ketemu. Nggih, nggih, Bang. Ada dari sing anak. Pados sisip titiang. Titiang sampun madué pianak insan ané roras timbang. Solah ibuné. Nénten sios kadi nanang ibuné. Titiang kabayang-bayang. Ketika bes perenan titiang Patut, patut. Nénten uning titiang Ratu, ring dija minabipun, bén mapinjam ibuné dadi pianak, kadi nyanyi. Ané jani gelah madiolas, maupun ané idup. Tut yén majalan gelah kalian. Disubané lantas lekad di kalian, lakar ajak gelah. Jalan manggis, pang prasida, pang ragan yén kemaran. Di samping lakar atur, mapan gelah. Lakar ngaturang semara yén ring padéwékan ida mapan idup. Pejatuhan. Sampun Ratu kayun ring titiang. Sing datang. Adi suba sareng. Adi. Liang buka déwék jani. Liang jani. Kenelé idup, kenelé yén macet. Semula sing ada ngalang sangang sami bos tiangé Gustang. Iya, I Gustang iman kebal, iman kebal, iman sakti ini. Benar, benar, benar. Sakti sih. Benar, kan? Yén jani pineh-pinehan keneh tenang waké jani. Cai, cai, cai. Ya, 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 Pak. Pipi memaling di pungut panggang. Jemak. Cak, soro bunga, kucit, céléng, mas. Iya, pada apa? Kenapa, Bayu? Bayu. Boleh lah, Cika. Wah, kenal begede ya. Né pasti pipi tepukin waké ya. Mas-masan né. Ah, ané wangon waké né boya makan. Hei. Cang. Ci, boleh. Cang. Hei. Hei! Yén cai bani nguluk-nguluk negara Ibu Srah. Sing bani, nyapa sing bani, sing bani. Ingetang buktiné pidan. Di Sindung inan pepinjat tenan. Acén liur amun waké buruk. Né jani magedi unyang waké kayu méléngan yo. Saya tanya, anake mas apa yang macam ini? Hah? Ayo, ayo, kembali. Wah! Oh, yu, yu, yu. Yu. Yu apa? Ah, itu apa? Oh. Yén di depan sih sing nyak ngorain dengan makin. Ya, ya, ya. Eh, kéné nah. Bin bani. Iya, kunci sing mami. Warungnya main karo. Pas sedeng lais-lais. Sedeng lais-lais. Lais-lais tuh. Iya. Tuh, pakai utama. Pipis nih main karo. Jangan di peteng karo nih. Mas-masané di dhuwur. Di dhuwur mana pasti. Tadi dia di warungnya ngejang pipis, mas-masan ya. Ya apa tuh? Amul ada mas-masan cuma, amul ada jaja apa aja, cuma. Nah, cuma, bener. Cai, benyepan, cuma lingisé yang si dhuwur. Ingetang dong, si temu. Jani kéné. Ci majaga di samping warungé. Di apa? Ya. Ci sing ada lén, ci jogod, awasin warung apa ini? Bener. Ya? Yén ci kurna anak ini. Oh, masih ada kartu ane. Oh, nggih. Awasin. Nggih. Yén ci enak-enak. Nggih. Yén ci. Nggih. Eh, lang, lang, lang. Memang masih cai ngerok apa bedane? Dan, yang siap. Sekarang lo. Nggih. Nggih, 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 nggih. Yang makan ngaku mau. Hah? Rame. Kuping serempet. Ulin bones India delen. Hei! Utang, hei! Hei! Allah! Gusti Made Tusan. Hei! Gusti Made Tusan. Inai mapinjak ke diri timbul tetangga. Yén sing lihat kok. Eh, Gustaf sing kaki menandak. Gustaf, eh. Sing waké salah, eh. Sing waké yén belik, belik baca ini. Tawang waké tekanan ini jani. Akal bukan warung makuan kene benten malu. Uling liap. Uling ada kalau lu. Sing diambilin beli, itu baik. Cilaka sedang bangké, itu baik. Hei! Yén malu waké tangan sedang bangké, baik. Ibu mana Gusti? Nang pinangan ibane. Lu malu nyedane anake. Yen amun lecek cai dadi mantri polisi. Yen sing mulia, patut leksane sini. Patut pala-pala polisi sini. Cai dadi mantri polisi. Aku udah membijak ke dalam nanti. Sejamine cai ngamah-ngamah cicak macam itu. Dua saja, Ci Gustaf. Maka yang ada nak nek sandi, waktu yang ada nak guru. Sehingga adalah do yang nak wakil. Noleh. Kéngkén ya pengrimik di jagat. Lo kéngkén kena saya. Lawan, Bos, lawan. Yén latihan mula iku pesambung maksud lawan iku sapa? Eh, Gusti Made Tusan kowe. Yén ada mantri polisi nang 100, ada mantri polisi nang 11. Nil di Gustaf pinang kembali, cecangkian di Made Gustaf. Weh. Bos, bos, cai. lebihan dua, lebihan dua. Nyekan, nyekan, oke. Lebihan dua, wah pada selem, nyekan yang manjang ini. Yén cai mati kan dadi menteri polisi gitu ya. Bengalé bocah sikap. Di segala lautan, di jalanan madia, dan jodoh di dia. Nah, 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 wéh. Lanjut, yo. Hei. Ustaz. Bang sing nyén cantik kayak itu. Cantik cara cekatan pun. Potong dia, potong dia. Cantik cekatan pun. Oke. Oke. Aja mau keluar di sisi tangannya apa? Lah, bedek di belakang itu. Dia jani toseng. Nah, mana mobil lu? Wah, kayak lah, mana si Chandra yang sing nih? Lakar matiang cai. Cek tebas, Bos. Wéh. Cai jadua nak keke sing pemeda apa? Keke apa cai nyén orang latihan sing cai teka. Tebak, Bos. Pas makelo cai isi benang, tebak. Cai latihan. Tebak, Bos. Cai apa segala malu banget kayak bunga kayak baju. Ya, boleh jadi. Ini apa, apa yang Ustaz? Boleh. Biu tuh, Bos. Melayu. Biu, Melayu. Tebak, dan tebak. Wah. Woi. Hei. Rustam itu. Bukan ngajuan wakilnya ini gitu. Hei. Gusti Madé Busan, woi. Luar biasa. Dan mula dua kali ke pasar. Di mana? Jadi ibu nami. Yén sak mangkin si sing wani mapak ibu sak. Jak mulai, mulai cai. Saya ada dulu. Dia mau waktu mana, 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 mana. Mana? Kengkir, kengkir. Nika kandang ini, nika. Apa? Gustaf sing ada lén, kandang ini, awak balik kosan dulu tuh, ini. Kengkir, kengkir. Gustaf sing ada lén. Gusti Madé Tusang. Waduh.